Prezidente Repúblika kritika Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál tanba konsidera kria lejizlasaun ne'ebé difikulta servisu órgaun komunikasaun sosiál no penaliza produtu jornalístiku. Prezidente Repúblika José Ramos Horta kritika Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál tanba konsidera kria lejizlasaun ne'e difikulta servisu órgaun komunikasaun sosiál no penaliza produtu jornalístiku. Tanba ne'e Horta hateten sei veta lejizlasaun ne'ebé penaliza produtu jornalístiku. Horta informa asuntu ne'e bainhira jornalista sira husu opiniaun Prezidente Repúblika nian relasiona ho proposta alterasaun Lei Komunikasaun Sosiál, liuliu iha artigu 38B, kona-ba responsabilidade penál iha númeru 1 to'o númeru 7, ne'ebé tuir análize entidade balun katak atu penaliza jornalista no média sira bainhira produtu jornalístiku ofende ema ruma. Ba ha'u la governu, sekretáriu de Estadu, muda governu, bele halo oioin, ne'e, bele hakarak lei ne'ebé di'ak, maibé depois se lei ruma, dekretu-lei, lei, sei mai prezidente. Se ha'u haree ke atu kontrola fali média, atu halo fali difisil média nia servisu, média ne'e ita-boot sira, ne'e, jornál ou média sosiál sira ne'e, ha'u veta, tantu la liu. Nune'e Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál Expedito Dias Ximenes klarifika, proposta alterasaun Lei Komunikasaun Sosiál artigu 38B ne'e elimina ona, hafoin halo konsultasaun ho Konsellu Imprensa iha kinta semana ne'e. Nune'e mós iha proposta alterasaun Lei Komunikasaun Sosiál ne'e mós la iha intensaun atu kriminaliza produtu jornalístiku no hamate liberdade imprensa no liberdade espresaun iha rai-laran. Artigu 38 husi lei vijente, lei ne'ebé vigora hela, no mós revizaun ne'ebé hanoin atu halo ne'e, ne'e la iha intensaun uitoan de'it mós atu kriminaliza produtu jornalístiku. Ne'ebé, maibé, tanba iha persepsaun ne'ebé dala barak mosu iha ita-nia diskusaun públiku. I depois de diskusaun kle'an ho Konsellu de Imprensa, i jurista sira haree katak atu bele asegura nafatin lei vijente ho narrativa ka redasaun ne'ebé iha ona. Entaun ita elimina artigu 38. Ne'ebé, ohin katak ho eliminasaun ida-ne'e, aleinde ami elimina tiha artigu 38 ne'e, B ne'e, iha mós aditamentu balun ne'ebé tama iha esbosu ne'e, iha draft ne'e, i ida maka fó kompeténsia ba Konsellu de Imprensa atu halo monitorizasaun ba iha plataforma dijitál online sira. Tanba ita hotu hatene iha lejizlasaun, bainhira senhores distintus deputadus sira aprova lei númeru 5 2014 ne'e, ita-nia dezenvolvimentu, evolusaun teknolojia seidauk maka'as hanesan agora. I tanba ne'e iha 11 anos ona, 2014 to'o 2025, 11 anos, maka governu hanoin atu bele halo revizaun ba artigus balun ke la kondisiona, la atualiza ona ho situasaun agora. Tuir planu iha fulan oin, governu kontinua halo konsultasaun ho média na'in sira, sosiedade sivíl no entidade sira seluk tan, hafoin ne'e sei aprezenta iha reuniaun Konsellu Ministru. Aderto Ximenes, Agostinho da Costa, GMN.